Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer tewriqt-agi Beddemma ara d-nawi ass-agi n wass n letnin, 10 ɣuct 2026, imi i d-yeffɣen sin lexbarat neɣ sin isallen tameddit n wass-agi-nni yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Donc, amezwaru deg-sen d akken s wudem unṣib dayen la JSK tewwi-d ɣer tama-s Genduz, Alexis Genduz, Alexis neɣ Alexis, nekkni s teqbaylit neqqar-as Alexis. Alexis Genduz yella yetturar di Lmuludya n Lezzayer, d aɛessas n les bois, yelha, iqeddec mliḥ, yesɛa 30 iseggasen di leɛmer-is, ilul i Saint-Étienne, dinna yebda amecwar-is di ddabex uḍar. Teɣzi-ines lmitra 91, donc amkan-is bien di les bois. Yurar i terbaɛt taɣelnawt, 14 les sélections, ɛla ḥsab akka i d-newwi di Transfermarkt, yiwen n site yettabaɛen akk les joueurs n ddunit merra. Donc, voilà, atah dakini Alexis Genduz, d waki d-tettwalim, akkagi i t-id-anonsi la JSK s tteswira-yakini. Donc, dayen ad yili di tama la JSK. Bien sûr, imi ara yili akkagi di l'équipe la JSK, yella déjà Gaya Merbaḥ, yella Ben Rabaḥ, donc ad tili une très bonne concurrence pour le gardien de but, surtout imi iruḥ Ḥadid, donc ad tuɣal surtout gar Gaya Merbaḥ akked Alexis Genduz. Donc, ad s-nini merḥba yes, bien sûr, à la JSK, ncallah ad d-yawi ayen lɛali i terbaɛt n la JSK. Asali wis sin, d timlilit ara d-yilin azekka n wass n ttlata di Tunes, timlilit tis tlata ara texdem terbaɛt n la JSK di Tunes, ad d-tili gar-as akk d terbaɛt iwumi qqaren Stade Tunisien. Timlilit akini ad d-tili deg unnar iwumi qqaren La Cigale, dinna di Tabarka. Donc, timlilit ad d-tili ɣef 6 tmeddit, akken nwulef timliliyin i iɛeddan déjà. Donc, c'est un match amical. Tabarka tezga-d rrif lebḥer, bien sûr. Tezga-d rrif lebḥer, di lwilaya umi qqaren Ǧenduba, tebɛed ɣef Tunes, Tunes tamaneɣt, donc la capitale tunisienne, tebɛed azal n 175 ikilumitren, tezga-d rrif lebḥer, donc ar d asawen, ar tqerreb-d cwiya Lezzayer. Voilà. Dinna i txeddem le stage-agi n 12 yum, i tettkemmil le stage n 12 yum terbaɛt n la JSK. Akken teẓram, abrid amezwaru terza terbaɛt n la JSK ɣer, amek i s-qqaren, ɣer, donc, tura attan i Tabarka, terza niqal ar Ɛin Draham, Ɛin Draham, anda i texdem umbeɛd match amical akked terbaɛt umi qqaren l'ESF Bouaouen, difficilement ad t-id-tafeɣ. Donc, ha-t-a le résultat akked les joueurs i d-yekkan i temlilit-akini, terbeḥ 6 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ temlilit-akini terbaɛt n la JSK. Donc, d asmekti kan ad ken-id-nesmekti ɣef waya. Umbeɛd tella-d iḍelli temlilit-akini dima match amical, JSK CS Ḥemmam Llif i terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, iswiyen i d-yewwi Belḥusini akked Benduma. Donc voilà, nniɣ-as ilaq ad d-awiɣ lexbar akka, xas akka iruḥ lḥal, ilaq ad t-id-nawi, nwulef, nettabaɛ akkit ayen d-teqqar la JSK, xas ulama akkagi tura, yezmer lḥal, nniɣ-d yezmer lḥal, yezmer lḥal tura ad d-tessufeɣ la JSK ḥedd isallen-nneɣ, bien sûr, ad t-id-nawi ma yeffeɣ-d kra d ajdid. Pour le moment, donc, teḥbes ɣer le recrutement akini, neɣ le transfert n Alexis Guendouz i d-tewwi la JSK, c'est officiel, donc, acḥal akka i heddren fell-as, tikkelt akini, dayen yeffeɣ-d s wudem unṣib. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.